Halo teman-teman, ketemu lagi. Seperti biasa, hari ini kita mau mencari balon berhadiah. Let's go, ayo kita mulai. Wow, balon pertama langsung ketemu, ada di atas ember. Warnanya pink. Ayo kita letusin. Meletus balon warna pink. Wow, dapat mainan pesawat terbang. Wah, ada lagi teman-teman. Warnanya hijau. Dan ini mainan kereta cepat warna merah. Wah, nyemplung di air teman-teman. Kita bawa aja. Let's go, kita cari lagi. Wow, di sini ada balon warna kuning. Ayo kita letusin. Meletus balon kuning. Wow, dapat mainan mobil taksi. Ini mobil bus telolet. Ini bus telolet warna hitam. Ini warna hijau. Dan ini mobil kijang. Kita masukin ke truk semuanya. Let's go, kita cari lagi. Mana ya balon selanjutnya? Ini dia, balonnya warna kuning lagi. Dapat mainan apa ya? Ayo kita letusin. Meletus balon kuning. Wow, dapat mainan macam-macam mobil truk. Ini mobil truk tangki warna biru. Ini truk tangki warna hijau. Ini mobil truk pasir warna hijau dan pink. Dan ini mobil konstruksi, mobil untuk pembangunan, warnanya kuning. Kita masukin ke truk semuanya. Let's go, kita cari lagi. Wow, di sini ada balon warna merah. Di atas balon ada mainannya, teman-teman. Kira-kira dapat mainan apa ya? Meletus balon merah.
Wow, dapat mainan mobil balap dan juga motor off-road. Ini mobil balap kaca. Ini mobil balap besar, ada warna biru, hijau, hitam, merah, dan kuning. Ini motor off-road. Kita masukin ke truk semuanya. Let's go, kita cari lagi. Apakah masih ada balonnya? Ini dia. Ternyata balonnya masih ada. Kita letusin dulu. Meletus balon oranye. Wow, dapat mainan mobil polisi. Kita masukin ke truk semuanya. Wow, truknya semuanya sudah penuh teman-teman. Sekarang waktunya kita hitung hasilnya. Wah, jalan pelan-pelan. Truknya sudah penuh semua teman-teman. Halo teman-teman, ini dia hasilnya yang tadi kita dapatkan. Ada mainan kereta cepat, ini mobil bus basuri, ini mobil konstruksi, ini mobil truk pasir, ini mobil truk tangki, ini motor off-road, ini pesawat terbang, ini mobil polisi, ini mobil balap kaca, ini mobil balap besar, ini mobil balap kijang, dan ini mobil taksi. Ini dia hasilnya. Sampai jumpa lagi. Dadah.